Mông anei kâo lŏ bi pang mĭt wa ing tơ ƀuôn sang khăp ing. Tơlơi anei ta ƀuh hăng tơlơi mnuih ƀuôn sang Đêga. Pô lăn, ti lăn tăp kngư. Ƀuôn Trăp mâo ƀing knŭk kna sua mă lăn sang, pơ̆k sang hma gơ̆. Anăn anei lăn sang anei mĭt wa ah, ta pơmĭn lăng lăn ih, hma ih. Anôk ih dôk tui hlue ih kiăng ngă anăn anei pơmĭn anei yơh. Săm pih pang bruă ƀu djơ̆ tui hŏng ană ƀuôn sang ta pô pơmĭn ôh. Yua anăn tơlơi anei mơ̆ ƀuh lu mta Yuăn pia anăn, bơ ngơ cuộc sống thường ngày của người dân bản địa. Pơ lăn ta mơh, sang ta mơh. Pơ ta či ngă sang, kăn brei, knŭk kna lĕ soh tơlơi phiăn. Yua anăn tơlơi soh tơlơi phiăn hiưm pă mĭt wa. Yua anăn tơlơi anei nă ta tui duah tui ksem. Kơ ană ƀuôn sang ta rngôt mă. Anăn anei mơ̆ng tơlơi ta rngôt anei mĭt wa. Hiưm pă, ta mâo tơlơi hil nač. Mơ̆ng ta mâo tơlơi hil nač hiưm pă, bi pang pran jua ta rŭng răng. Ƀu mâo tơlơi đĭ piar ôh tơlơi bi ƀơ̆ng sang anôk ta. Yua msĕ anăn mĭt wa. Anăn tơlơi anei tŭm klŭm kâo kiăng ruă ruê anei brei ih ƀuh klă. Kơ tơlơi hdĭp Yuăn. Kâo dah brei ih dlăng mĭt wa. Đồng thời hôm nay á, thì tiếp tục để kiểm tra và xử lý, nhắc nhở. Rồi xử lý cái gì, xử lý đi. Để anh hoàn thiện giấy phép, một trường hợp anh không hoàn thiện các cái giấy phép thủ tục. Đây có phải là đi xây thờ phượng ở Tôi không làm giấy tờ. Anh muốn làm gì anh cứ làm đi. Đây làm nhà thờ đây này. Làm nhà thờ đây. Báo cáo với anh, hôm nay tiếp tục đoàn sẽ cùng làm việc. Ih lăng bruă anei ñu kiăng, ñu lĕ kiăng ngă hră mơar kơ ta kah, ta tui ngă sang kơ mpŭ kơ Aê Diê. Sang anăn lĕ kiăng tui hăng tơlơi bhiăn knŭk kna. Sang ta pô, tui hlue ih kiăng pơđĭ ih ngă sang jơnum. Săm pă ñu lĕ ƀu brei ôh. Yua hiưm pă. Dah ih kiăng ngă sang jơnum, ƀiădah ih ngă sang ih kơ pô khŏm ih năp dah. Yuăn pia đi thưa về trình. Đi thưa về trình ih thâo leh, si ƀai tơlơi nhân quyền, tự do, nhân quyền anăn lĕ. Yua anăn mĭt wa. Anăn kơ tơlơi anei ta ƀuh tleh tlan yơh, kơ tlĭp mnuih ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Leh dơ̆ng hăng tơlơi knŭk kna. Ană ƀuôn sang ta, mơ̆ng pă ană ƀuôn sang ta hil nač kơ ñu. Mơ̆ng pă ană ƀuôn sang ta lui plei pla, lui sang anôk, lui mô̆ anak, lui ană čô, lui ană tring, đuĕ čar dih, đuĕ čar anei. Yua tơ ñu ngă, mĭt wa. Săm ñu lĕ păng anei lĕ hiưm pă, ñu lĕ kơ ta, ñu lĕ phá hoại chính sách chia rẽ đoàn kết, ih ƀuh yơh. Leh dơ̆ng mơ̆ng anăn, ñu ƀuăn kăm, kơ ƀuăn krŏng, ƀơi anăp ƀuăn hgŭm prŏng. Việt Nam rngai leh, kơ knŭk kna Cộng sản Việt Nam quan tâm người dân ñu lĕ. Leh dơ̆ng, Việt Nam thực hiện cái bộ luật nhân quyền đầy đủ ñu lĕ. Anăn yơh. Leh dơ̆ng bộ luật hiưm pă, tôn giáo, bình đẳng trước pháp luật anei ñu lĕ. Yua hiưm pă tui ih ƀuh tơlơi anei mĭt wa. Anăn mơi brei ih dlăng tŭm ñu kơ pơhiăp anei. Iêu thưr kơ jih jang phung quốc tế dlăng anei, diñu rơgei rội anei. Diñu brei mĭn dơ̆ng sang ƀĭn ôh. Diñu brei klei êngiê kơ phung đăo. Diñu tŭ juă hmei. Bằng tên. Anei bằng tên diñu anei ƀuh anei hă. Anei ƀuh ta diñu. Anei diñu brei hmei ngă biên bản. Hmei amâo kĭ kơ diñu ôh. Dah diñu, amâo kĭ diñu ôh. Không thì là phải có giấy phép rồi. Hiện tại này là bên em chỉ kiểm tra là anh coi thử là anh đã có giấy phép xây dựng hay chưa. Hiện tại bây giờ kiểm tra thì đất. Vâng rồi, anh không có giấy phép xây dựng, không làm giấy phép xây dựng. Nếu có anh muốn phá, anh có máy múc mà. Các anh có quân đội mà muốn bắt thì bắt. Chúng tôi có làm gì sai đâu. Thì xây dựng á, thì theo quy định của nhà nước. Quy định xây dựng. Cứ làm cho biện pháp của các anh là các anh cứ làm thôi. Anei ƀuôn ta ñu anei, sang kral leh Yuăn anei. Ih ƀuh hiam mĭt wa ah. Pih păng bruă ană ƀuôn sang lĕ tơ ñu hiam pă. Ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ ôh. Leh dơ̆ng ñu dah ñu kơ tơ gŏ kơ ană ƀuôn sang kĭ hră mơar tơ ñu, ƀuôn grŏng hă tơ ñu, lĕ ngă sang anei mĭt wa. Anăn tơ ƀuh rĭm plei rĭm anih tơdah mâo pran jua sŏng khĭn hiăp anei anei ană ƀuôn sang mâo tơña Dega ta anăn mâo ngă hlŭn Yuăn ôh mĭt wa. Yua anăn tơlơi anei mei pơdah brei tơ ih ƀuh kơ pih păng ană ƀuôn sang ta khĭn hiăp, khĭn pơkdơ̆ng. Msĕ anei. Săm tơlơi pơkdơ̆ng ƀu ôh ƀing ta kơ mâo tơlơi dưi mĭt wa. Ñu mâo tơlơi brei tơlơi dưi kơ ta săm măng quốc tế, thế giới arăng thâo. Knŭk kna Yuăn, tơlơi ngă sat Yuăn anăn yơh. Rĭm ta, rĭm tring, rĭm anih, brei khĭn hiăp. Sŏng pơkdơ̆ng hăng tơlơi keh găl, mĭt wa. Anei ih dlăng dơ̆ng kơ mei pĕ brei video ih dlăng anei. Cộng sản anei. Đe mbăt đe anei mluk. Prăk Yuăn. Diñu rơkơi roi mei ôh. Phung quốc tế dlăng anei. Diñu rơkơi roi mei dôk mkra sang ƀĭn ti ƀuôn Trăp. Ƀuh mĭt wa. Tăm báo chí, an ninh, tăm anei quay pơ sang anôk kơ tăm yơh. Diñu rơkơi roi tăng ƀuôn Trăp mei mkra sang ƀĭn ti ƀuôn Trăp ôh. Dlăng ƀuôn ta diñu anei. Phung quốc tế ih dlăng. Anei ƀuôn ta diñu anei. Diñu rơkơi roi anei. Mkra sang ƀĭn diñu mâo brei mei mkra sang ƀĭn ôh. Dê tăng kơ diñu khua diñu anăn. Ih dlăng ih mĭt wa. Dŭm video anei kơ mei mâo mă sui leh. Leh dơ̆ng wăt kơ tơlơi hră mơar. Leh dơ̆ng mei mâo brei ƀing tơpul kơ arăng ngă mâo bruă, ƀing tơpul hăng rĭm čô kơ ană ƀuôn sang ta. Thâo krăn kơ tơlơi roh ta kơ diñu. Dân thường. Anei, anei, diñu anei, ƀuôn ta diñu anei, diñu rơkơi roi anei. Anei, anei, ƀuôn ta anei. Sĭt mâo klei êngiê dei dih. Phung ayŏng adei dih. Lăng ƀĭn soi dih diñu. Diñu rơkơi roi, mkra sang ƀĭn ti ƀuôn Trăp, diñu mâo brei mkra ôh, quốc tế ih dlăng ih ti leh klei êngiê. Diñu lač diñu brei klei êngiê tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng. Ƀuh yơh. Diñu lač. Ƀuh mĭt wa. Diñu kĭ leh. Điều 18 diñu ka chấp hành ôh quốc tế. Ih dlăng ih. Diñu Klei ñu ba lực lượng ih hriê kơ anei. Anei mâo huĭ ôh. Brei iêu từ miền Bắc, miền Nam dŭm mơh. Anei rơkơi roi hội thánh ti ƀuôn Trăp anei. Dlăng ih mĭt wa, dlăng ană tring ah, pih păng klei anei. Anei ƀĭn soi dih diñu anei. Ih ƀuh leh anei. Kơ anih ƀuôn Trăp mĭt wa. Anei phung cộng sản rơkơi roi hội thánh ƀuôn Trăp. Iêu quốc tế anei. Dlăng, cảnh sát. Tôi đâu có ăn cướp đâu mà, tôi đâu có kẻ xâm lăng đâu. Iêu mthưr kơ jih jang phung quốc tế rai dlăng anei. Cộng sản rơkơi roi. Anei diñu rơkơi roi anei. Dlăng jih ƀuôn ta diñu rơkơi roi hội thánh. Anăn mĭt wa, ih ƀuh leh kơ tlei dŭm diñu ngă, leh dơ̆ng dŭm kơ ñu pơrŭng kơ ană ƀuôn sang mâo tơña Dega ta, ƀuh mâo pơdơi ôh, mĭt wa. Anăn lu mta ta ƀuh klei hdĭp ta lĕ ară anei hiam pă. Ti păng hăng klei ñu kiăng pơluč rai kơ ană ƀuôn sang ta đuč ñu ƀuh mâo tlei khăp, ƀuh čiăng kơ ană plei pla ta ôh mĭt wa. Yua anăn mei pơdah kơ ih nao kiăng ih ƀuh kơ lĕ hăng klei hdĭp ñu ngă kơ ană čư̆ čan ta. Ƀuh leh anei. Anăn anei msĕ mơh, ruh bga. Hăng klei kơ ñu ngă, mĭt wa. Ih thâo. Kơ ñu ngă tơ anei. Mơi hriê brei ih dlăng wĕ. Ih dlăng anei. Mkŏ lăn ruh pih bga nao mă lăn kơ ană ƀuôn sang ta ih dlăng anei. Ƀuh yơh. Anăn si nao lĕ mă ană ƀuôn sang ta mâo tlei hdĭp tơ anei mĭt wa. Ih ƀuh mơh hă? Yua anăn. Hội Hoa Kỳ về Tự do Tôn giáo Quốc tế, USCIRF, đồng thanh lên tiếng quan ngại về việc chính quyền tỉnh Đắk Lắk của Việt Nam cắt nghĩa tín đồ Tin Lành ở Tây Nguyên. Ƀuh yơh mĭt wa. Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price hôm 27 Kơ tlei rŭng, hŏng tlei čŭt čhur, hŏng tlei ngă sat. Ară anei kơ ană ƀuôn sang mâo tlei hdĭp mông anei, anăn kơ mei bơni kơ bi pang ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing anei hlâo pih mĭt ñu mông leh. Kơ tlei anei 11 mnĭt 30 dŭm. Jih kơ mông tlei ruă ruê, mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing. Bơni bi pang.